kasih nandeng cinta rusuh bana hati denai rasoka mimpi-mimpi datang membayangkan dan takut menjadi kenyataan nyato juo mimpi nandenai rusuakan adi apa kalian jo kurang lain manga mimpi adi apa ingkari janji-janji cinta dan dulu harita genggam ya iyalah rindu di dayu tangkuang sudah di tujuh harato dia kan duang bapak yang cinta sayang kasih nandeng cinta rusuh bana hati denai rasoka mimpi-mimpi datang membayangkan dan takut menjadi kenyataan nyato juo mimpi nandenai rusuakan hadiah bapak yang jo kurang lain manga kini hadiah main kari janji-janji cinta dan dulu harita genggam iya iyalah rindu di dayu tangkuang surat di tujuh harato dia kan duang bapak yang cinta manga kini hadiah main kari janji-janji cinta dan dulu harita genggam ya iyalah rindu di dayu tangkuang surat di tujuh harato dia kan duang bapak yang cinta manga kini hadiah main kari janji-janji cinta dan dulu
sabuangan jika mana di sanjuang-sanjuang sekali kala dalam galangan nasib denai tak katuang katuang sekali kala dalam galangan nasib denai tak katuang katuang. Itulah nandenai rasokan ulo denai bamain cinta katiko papitih dan dipandang jiko indah lengah pun tiboy katiko papitih dan disayang jiko indah panci pun tiboy indah bakaran gulai itu nang taraso adia cinta kadenai jiko piti layado indah bakaran gulai itu nang taraso adia cinta kadenai tapi manyinto harato. Nandenai rasokan ulo denai bamain cinta katiko papitih dan dipandang jiko indah lengah pun tiboy katiko papitih dan disayang jiko indah panci pun tiboy indah bakaran gulai